Mana ukiok ata sokkaangi uppok. Pisoktanit ikiok siisu tisisangnat nuennat pallaakun naapok. Piitak aningaa saatikangilak. Ulluniru hässimut akissakaniiffinni ahassimaangnat. Isumarun nallu piitap. Madugisinnaa sakpai. Hässitogani sinidonniangnat ajonneku sokpok taak. Piitak pissusissami sohtutut. Misikarusunnak pinarullugu pojoktaktakpok. Igiaruvissortarunnaarpoq pujortangikkuniri suut tamammik isumaqanngivissutut ittarput kayumigisaqartangilarlu nukissaqanngilaq piitaq pujortaraangami kisimiikayunnerusaterpoq taamaalilluni oqinnerummat taava allat eqqarsaatigisariaqanngillat qaqasaasiarlu saallugu qasuersersinnaavoq imaluunni tsiniffimmi nalaannarluni nipilersukkanik tusarnaarluni filmi milluunniit isiginnaarluni aningaasaateqartuuguni klumpingaatsiarsuarmik pisissagaluarpoq suullu tamaasa sussakkerlugit piitap arlaatigut ajornanngitsumik aningaasanik pissarsisinnaanissani isumaliuutersuutigilerpaa